Pamiarsa, panyiuan pemilih pemula utawi pelajar nglaksanayang perekaman e-KTP ring Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Disdukcapil Kabupaten Karangasem. Perekaman kamargiang santukan ipun sampun mayusa 17 warsa ring tanggal 27 November sane jagi rauh. Kepala Disdukcapil Kabupaten Karangasem I Made Kusuma Negara maosang daweg sawatara bulan ungkuran wenten sawatara panyiuan krama pemilih pemula utawi pelajar antuk nglaksanayang perekaman e-KTP. Kusuma Negara ngwedarang saking 7000 krama pemilih pemula inucap wau sawatara 50 persen sane sampun maproses utawi KTP elektroniknyane sampun terbit. Manut Kusuma Negara, tios krama pemilih pemula sane proaktif antuk nglaksanayang perekaman KTP elektronik, paiketan dane taler ajeg rauh ka sekolah-sekolah SMA miwah SMK antuk nglaksanayang sosialisasi sane matetujon mangda para pelajar sane mayusa 17 warsa ring tanggal 27 November digelis nglaksanayang perekaman KTP elektronik. Eka Parananda, Bali Post, nguningayang.